Victoria Meo, enceinte, son ex-Bastos réagit. Vivi, l'ancienne candidate des 50 et des Marseillais, avait déjà surpris ses fans en révélant sa relation avec son nouveau compagnon Lorraine. Et maintenant, elle partage l'heureuse nouvelle de sa grossesse à travers une jolie vidéo sur son compte Instagram. Mais son ex-Bastos a réagi à l'annonce de sa grossesse en live et le moins que l'on puisse dire, c'est qu'il a l'air touché. Bon, j'ai pas envie d'en parler, en fait. On va parler de Vivi, puisque tout le monde arrête pas de dire Vivi, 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 Vivi. On m'a envoyé la vidéo de l'annonce de la grossesse. Bastos et Victoria Meo ont longtemps formé un couple emblématique de la télé-réalité avec des hauts et des bas avant de se séparer. On parle d'autre chose, les amis, s'il vous plaît. Après cette réaction, qui a beaucoup fait parler, Bastos a refait un live pour expliquer son attitude. J'aime plus Vivi et je sais que c'est pas une fille pour moi. Je suis tombé amoureux depuis. C'est plus le contexte, ma position par rapport au fait d'être papa. Et voir ça, alors que c'est une personne qui a fait partie de ta vie, qui a été très proche de toi, j'ai ressenti une émotion. J'aime plus Vivi. Mais Vivi, j'ai partagé quand même énormément de moments, longtemps, une grande période de ma vie. C'est quelqu'un à qui il arrive ce que toi, tu espères qu'il t'arrive. Maintenant, non, j'ai pas du tout de mal à accepter que Vivi soit plus à moi et elle a jamais été à moi. On était ensemble, on a eu une relation passionnelle, un peu destructrice, un peu toxique, mais magnifique quand même. C'est une fille, même si j'ai compris aussi que sur le papier, on pouvait pas être ensemble. Parce qu'on a des opinions trop différentes, on réfléchit pas de la même manière, on n'a pas les mêmes ambitions. Elle aura quand même toujours un petit morceau de mon cœur. À chaque fois que tu tombes amoureux de quelqu'un, tu lui donnes un petit morceau de ton cœur. Et pour cette raison, je suis un peu plus heureux pour elle.